Ao, nokni bagwi ang tini kaisa kubui kothoma tubui tongo. Ao, abo borok masani life bai kwdaljak, tei norok swrwngwibo mannai. Ao, bini mung hinkhe Raja. Bini love story no share khaikha ba ano, ao phaidi hinkhe tini waisa khwnai nailaianw. 2 years ni swkangni kok, aphuru bo class 12 o, tei bini exam bo gana, 2 to 3 months no tongsio o exam phainani. Aphuru bo kaisa coaching center o admission wngkha. A jagao bini batch o 12 student tongo. Chwlarok hinkhe four jona tei bwrwirok hinkhe eight jona. Hinkhe bo coaching center o thangmani salba nokho. Hinkhe masa student kwtal phaikha, bini mung hinkhe Jasmine. Bini mung amswk khe khwnatogo. Amswkno bobo naithogo. Jephuru bono bo nugo, aphuruni simino bini khao tei imango bo Jasmine mangno phai tongo. Ao bo hamjagwino thangkhana, aboni bagwino bini imang tei bwkha pogwi maya wngkhana. Hinkhe bo aro coaching thangmani 1 month wngkha. Salsa hinkhe aroni master maths ni solution rikha. Haiphano Jasmine hinkhe bujiya. Hinkhe Jasmine Rajani ganao phaikha puila. Hinkhe thangwi kok saka. Hinkhe no Raja kirijagwi uanajagwi thangkha, Jasmine tamo bo sano. Hinkhe Jasmine mung swngkha, hinkhe a topic ni twiwi kok saka. Hinkhe Raja no saka, "Ano o topic no teisa bujirigra di," hinwi. Hinkhe bo joto solution no bujirwi rikha. Hinkhe Jasmine thanks hinwi sawi thangpaikha. Next day hinkhe bongni batch ni holiday. Haiphano Raja bai Jasmine hinkhe saimanya class kwrwi hinwi. Hinkhe kebo phano phaiya, borok kwnwino. Hinkhe borok kok salai tongkha. Ao, Raja to bo bai kok sawi hamjaksukha. Tamoni hinmale Raja hinkhe bono hamjago. A salono puila Jasmine no mwnwimani nugo. Aphuru Jasmine AP thwng tongo, hinkhe Raja kiriya khaiwi bini ID swngkha, hinkhe borok kwnwi friend wnglaikha. After 1 month, bongni exam wngkha, hinkhe 2 weeks ni pore hinkhe no exam paikha. Tabuk hinkhe to Jasmine bai malaina bo malai maya. FB o simi no kok salaio. Salsa hinkhe Jasmine no malainani bagwi saka. Haiphano bo malaina gosiliya. Ao haiphano Raja saka, "Please, waisano nwng ang bai malai di," hinwi. Haiphano gosiliya. Salsa hinkhe Jasmine no Raja nukha bini dol bai thangmani. Hinkhe no Raja bono naisomwi thangkha. Hinkhe aphuru Raja nugwi bini khani mwktwi kwlaikha. Aphuru se Raja saimano bini chwla tongo hinwi. Hinkhe Raja uansukha, aboni bagwino bo ang bai malainani mana khaina hinwi. Hinkhe Raja nogo phaikha, hinkhe text khaikha, "Tamo khai tong?" hinwi. Hinkhe bo saka, "Ang park o se ani boyfriend bai malaina thango," hinwi. Hinkhe Raja swngkha Jasmine no, "Tamoni bagwi nwng hinkhe saya ano nini boyfriend tongo hinwi?" Raja saka, "Nwng sai de man ang nono bwswk hamjagwi tong?" Abo khwnawi Jasmine reply riliya. Hinkhe bono kunu sayawino Jasmine block khai rikha Raja no. Ao bini life onek hard wngkha. Bini life o puila hamjakma mono puila chengmani simo hai. Tabuk bai 2 years wngkha, haiphano tabuk bo bono pogwi maya tei hamjagwino tongo. Ao norok like tei share khaina ta pokdi. Amswk khe share khaidi bini lovers ni oro sogwini jat khe.